Na galak meuratéb ureuëng droeneuh, kan? Na galak meuratéb, kan? Ha, ka. Kareuna ka galak meuratéb, bék beu-o bak meumahami asoe ratéb. Geutanyoe meuratéb galak, tapahami peue nyang takheun nyan hana galak. Ka nyan, hai ureuëng geuibadah galak, geujak meurunoe iéleumé ngon sang ibadah nyan hana galak. Kan ramé ureuëng meunan kan? Geuseumayang galak, geuibadah ratéb galak. Tapi óh tapakat jak tameurunoe tata cara sang ibadah nyan ka beu-o ureuëng. Mampu makna ibadah. Laén. Nyoe teungoh tapeugah makna daripada kalimat la ilaha illallah. Kon teujeumah. Meunyoe teujeumah daripada kalimah la ilaha illallah, ka tateupeue. Peue atra? Hana Tuhan keucuali nyang na Allah. Nyan teujeumah. Bak tanyoe kon ka galak meuratéb. Na galak meuratéb ureuëng droeneuh, kan? Na galak meuratéb, kan? Ha, ka. Kareuna ka galak meuratéb, bék beu-o bak meumahami asoe ratéb. Geutanyoe meuratéb galak, tapahami peue nyang takheun nyan hana galak. Ka nyan, hai ureuëng geuibadah galak, geujak meurunoe iéleumé ngon sang ibadah nyan hana galak. Kan ramé ureuëng meunan kan? Geuseumayang galak, geuibadah ratéb galak. Tapi óh tapakat jak tameurunoe tata cara sang ibadah nyan ka beu-o ureuëng. Mampu makna ibadah. Nyoe haba Abu Ibanton nyoe teuingat almarhum. Geutanyoe teungku bék galak that pakat ureuëng bak meuibadah, tapi beugalak tapakat ureuëng bak pakat meurunoe tata cara ngat geutong ibadah. Kan beda kah? Nyang meunan bahasa Abu. Geutanyoe bék tapeugah masalah syeuruga meunoe, nuraka nyoe, geuazeueb nyoe, geupoh malaikat. Nyan abéh galak that tapeugah nyoe. Tapi bak pakat peurunoe tata cara ngat geutong ibadah, nyan beu-o geutanyoe, hanjeuet. Nyan Abu Banton peugah meunan. Ha, arti jih, ho taban ureuëng meuratéb, ka geutem meuratéb, ka gét tabandeng ngon ureuëng han geutem meuratéb. Saboh keunan bandeng. Ureuëng meuratéb hana gét bandeng ngon ureuëng lheueh geutem meuratéb, geutem peubeureh asoe ratéb. Nyang gét that nyan. Geutanyoe nyang toh, nyang keu nyang nyan. Ma meunyoe nyang nyan buka kalon kitab nyoe. Han lôn peusigoe susah nyoe bacut-bacut tamong ko. Ka ketahui olehmu. Ya, beutateupeue lé geutanyoe. Ha, ketahui olehmu ka meunan. Beutateupeue lé geutanyoe. Peue atra nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe, bahwasanya adalah bak kalimah la ilaha illallah itu meliputi ateueh kalimat tersebut dua, nafi dan isbat. Titik ilée. Kalimat la ilaha illallah nyan meliputi. Peue atra meliputi? Peue atra makna meliputi? Ha? Na i dalam jih kalimat nyan dua. Nyang meunan jong ngat muphom. Itamong lam kalimah la ilaha illallah padum macam itamong? Dua macam. Peue atra dua macam nyan? Lam istilah Arab nyang phon geukheun nafi, nyang keudua lam istilah Arab geukheun isbat. Kareuna geutanyoe kon ureuëng Arab. Geutanyoe kon peue cit ureuëng? Ureuëng ajam. Nyoe beumuphom nyan dilée. Lawan Arab ajam, makna ajam kon Arab. Kareuna nyoe bahasa Arab, kalimah la ilaha illallah lam bahasa Arab, watée geujeulaskan pih na istilah Arab nafi dan isbat, meusti tateurjeumah lé. Pakon meusti tateurjeumah, taaleh bahasa, kareuna geutanyoe han ék tamuphom bahasa Arab. I geutanyoe nyang ék tamuphom bahasa ajam. Toh bahasa ajam? Seulaén Arab. Nafi isbat bahasa Arab nyan. Adak pih ka seuréng geukheun lé ureuëng nyang kon Arab. Nafi isbat nyang kon bahasa tanyoe, bahasa Arab. Óh tateurjeumah, nyoe teurjeumah ilée. Nafi kon, isbat nyoe. Nyan mudah lé. Isbat seubut tapeuteutap. Isbat tapeuteutap. Nafi tatulak. Peukon. Nafi isbat, nafi peukon, isbat seubut, peunyoe. Jadi, lam kalimah la ilaha illallah na nyang kon, na nyang nyoe. Toh nyang kon? Kuelek. Toh nyang kon dan toh nyang nyoe, sabab lam kalimah nyan na dua, meliputi dua. Na nafi, na isbat, na nyang nyoe, na nyang kon. Mungkin Teungku bayang mantong kalimah la ilaha illa Allahu. Padub boh kalimat nyoe? Padub boh kalimat? Kalimat lam bahasa Arab, bék kalimat lam bahasa Indonesia. La saboh kalimat. Ilaha saboh kalimat. Illa saboh kalimat. Allahu saboh kalimat. Padum kalimat? Peuet. Peuet kan? Peuet bagi dua. Dua berarti nyang keu nyan nafi isbat. Toh teuma. La huruf nafi geukheun. La huruf nafi, huruf peukon. Ilaha yang dinafikan, yang tapeukon. Illa huruf istisna geukheun. Huruf sebut. Allahu yang disebut. Keempat, la ilaha illallah peuet kalimat bagi dua. La ilaha geukheun adalah kana adat nafi, kana yang dinafi, illa Allahu kana adat sebut yakni illa dan kana puata yang disebut. Nyan. Nyan. Geukheun nafi adalah peukon, kon laju, bék peukon, kon. Ka? Meunyoe isbat geukheun sebut, tapeuteutap. Toh lam kalimah nyan nyang kon, toh lam kalimah nyang nyoe. Hai kon na la, la peue arti lé? Tidak kon. Tidak ada Tuhan. Hana Tuhan. Nyan kan ka tapeugah? Sikon nyan. Nyang na Allah. Pasti nyang tapeuteutap Allah nyang na. Tuhan hana ka? Tuhan hana keucuali nyang na. Nyoe silapeh lé. Silapeh lé. Tapi meunyoe ka geuteupeue minimal terjemah makna la ilaha illallah, hana Tuhan nyang biet-biet na keucuali nyang biet-biet na Allah, nyan ka na lapeh. Tapi padum lapeh? Mantong lapeh keuphon nyan. Bék neupiké ka tinggi gohlom. Nyan lapeh keuphon. Mai tanyoe malam nyoe ka seulama tameuratéb lapeh padum ka. Minimal ka na lapeh keubandeng hana tu. Minimal lapeh keusa lé beuna geutanyoe. Hana Tuhan nyang na keucuali nyang na, nyan lapeh paleng dasar ngon bak tampok. Nyang phon beubeutôi bak kheun. Nyoe reutak geutanyoe beubeutôi bak kheun, yue lé nyang bék tajam-tajam. Peulihara huruf. Peulihara huruf nyang bék peusalah keu ureuëng tajam. Mang geutanyoe salah taikot salah, karena gohlom troh tingkat tajam. Nyan na bab eunteuk bab tajam. I geutanyoe jangankan bab tajam, bab lam bab pi gohlom beureh. Keupeue takarat keudeh bab-bab tajam? Nyan beumuphom bacut-bacut tapeugah ngon. Nyang bék krek-krek, peue ka meuratéb kon-kon ka kheun. Bang meunan keudeh lé, tanyoe bék taikot, karena gohlom troh tingkat nyan. Nyang ka tingkat ureuëng u ateueh kadang pih ka lam angén. Geutanyoe mantong hinoe ateueh tanoh, bék karat lam angén. Jadi, ureuëng mantong bak tanoh geujak lam angén salah, peue salah? Salah jak. Angén na salah? Hana, gohlom troh. Info ko? Nyang bék inti lapangan teuk ka telepon lé gurée ka karu hinoe, peuteupat siat. Hai tapeuteupat lé ngku. Agama neupeutrön lé Tuhan kon tueng paké. Agama neupeutrön lé Tuhan nyang ka paké keu bancara beujroh. Keupeue nyang paké bak agama? Keucuali ka brat memang hana bab nyan, nyan jeuet suah peugah kon ka. Nah, nyoe keusimpulan nyang phon lé. I geutanyoe gohlom ahli ratéb tajam. Maka bék geutanyoe tatajam bak ratéb. Peue cit ahli geutanyoe? Ahli ratéb nyang lambat, lambat ju kheun, beubeutôi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La beupanyang, ila panyang cit nyan. Lafaz alif bak lam ilahun nyan panyang cit, panyang. Illa, illallah kana meutasydid. Bak lafaz Allah pi panyang, kana tawakaf, kan? La ilaha illallah.